Bawal. Ay, pwede lang yan. Nanggagaposin da. Harap pala ninigay-inay kapagal. Woo! Harayoan. Fun run. Maski pagal bawal ang magmurusot. Smile. Oh. Hanggang digdi masana pare. Ayo. Ang digdi naman lang lastik ko. Ay. Bitin pare. Sa masunod na event na sarabay kaya mo. Basta na pa. Sa next event. Yo. Preno! Alright, nasa tower na ulit kami. Turn left at patapos na kami. Muya mo. Oh. Yan. Ano sabihin mo? Yo. Kulog itang kay Ribaw. Sige na lang, hurog ako nun. Uyan oh. Hey. Basa na oh. Successful event, boys.